Dzień dobry Państwu, z nami jest Pit Paulał. To jest znany białoruski muzyk, w zasadzie legendarny muzyk z grupy rockowej NRM, która gra w różnych wcieleniach dziesiątki już lat. Człowiek, który tam w Białorusi jest wyjątkowo dobrze znany, natomiast Państwu prawdopodobnie trochę mniej. My się poznamy dzisiaj z tego powodu, że razem pomagamy pułkowi imienia Kastusia Kalinowskiego. Pit zwrócił się do mnie, że też chce pomóc, będzie niedługo jechał z rzeczami, zbiera środki, żeby pomóc tym ludziom, nie jechać z pustymi rękoma, bo dla nich ta walka, dla wszystkich Białorusinów jest po prostu bardzo ważna. Powiedz mi, Pit, w którym momencie do ciebie dotarło, bo dla nas to jest dość mocno egzotyczne, tak? Dla nas, dla większości z Polaków mojego pokolenia, Białoruś w zasadzie zawsze była tą Białorusią Łukaszenki, krajem zamkniętym, ale do niedawna byśmy powiedzieli niegroźnym. Dopiero w ostatnich latach zaczęliśmy dostrzegać, że ten tak masowo, globalnie w Polsce dostrzega, że ten reżim faktycznie stanowi poważne zagrożenie dla swoich sąsiadów. A kiedy ty zacząłeś rozumieć, że wasza droga zaczyna skręcać nie w tą stronę, w którą powinna i że Białoruś przestaje być tą Białorusią, którą byście chcieli widzieć? Powiem szczerze, że za tydzień już jak Łukaszenka stał prezydentem, był nazwany prezydentem, już to wszystko my wiedzieli, bo grali koncerty po stronie jego oponentów na tych wyborach pierwszych. Już ponad 30 lat temu grali przeciwko, bo było od razu widać, że to człowiek z przeszłości, że on po prostu nie rozumie współczesnego świata, że on jakby dziecko Związku Radzieckiego ze wszystkimi jego najgorszymi rysami. I on po prostu się myśli jako najgorszy przedstawiciel tej władzy radzieckiej. On się myśli częścią Związku Radzieckiego i jego władza w 30 lat spróbowała udziedziczyć wszystkie te najgorsze rysy. I teraz chyba jest o dużo gorzej niż było w Związku Radzieckim, bo to, co tam było po Stalinie już ośmiejano, albo sztuczno, formalno, on spróbuje to wybudować na maksa, no i zabije ludzi. Naprawdę zabije ludzi. Zaczął od tego, wtedy zabijał ich pojedyncze, a teraz już liczba ta setki, a kiedy liczą współpracę z Rosją, już o dziesiątki tysięcy. Jak wtedy uczestniczyłeś w tamtych wyborach w latach 90., w pierwszych jego wyborach, obserwowałeś to na żywo. Jak ci się wydaje, dlaczego wtedy udało mu się wygrać w Białorusi? To moja własna opinia. Moim zdaniem nie wygrał on, bo nie mógł. Tylko, że nasz system był na tyle niedoskonały, że to liczenie zawsze było rzeczą formalną, liczenie głosów. I wtedy w wyborach uczestniczył komunista albo przedstawiciel władzy takiej radzieckiej, prezydent, który był już przy władzie i który po prostu normalny, inteligentny człowiek, Szuszkiewicz, który no, nie miał czasu i szansy, żeby szybko coś zmienić. A sytuacja ekonomiczna no, zaczęła się polepszać, ale oczekiwania ludzi były, żeby to było jak najszybciej. I po prostu to się совпало, że ludzie ufali, że i ten jest kiepski, a ten młody może po prostu, a on mówił takie rzeczy maksymalnie to, co ludzie czekali usłyszeć. Wszedł w parlament z flagą biał-czerwona-białą
krzyczał, że pokona e, wszystkich korupcjonistów. On po prostu mówił o tym, że to jego była platforma. Bitwa z korupcją. Mm, Chociaż z pierwszego dnia on się widział jak korupcjonista. On po prostu widzi państwo, jak swoją władzę widzi, jak po prostu powód zabrać sobie wszystko. On się widzi jakby taki właściciel, jedyny właściciel. On nie rozumie demokratycznej władzy jako takiej. Po prostu jej nie rozumie, bo jest takim człowiekiem. Rozmawiałem z biznesmenem, no już byłym białoruskim biznesmenem, który miał no 2 średniej wielkości biznesy w Białorusi. Mówił, że prowadzenie własnego interesu w tym kraju było bardzo trudne. Wy też jak śpiewaliście, no wiadomo, kapela to także jest rodzaj biznesu. Też oceniasz, że prowadzenie takiego zespołu w Białorusi było dodatkowo utrudnione w porównaniu do tego, co określilibyśmy jako normalne państwo? Nie. Nigdy nie traktowaliśmy swoją działalność jako biznes. Nie, rozumiem, oczywiście byliście artystami, nie chcę sugerować, że to była wasza najważniejsza część, ale wiadomo, czy chodzi mi o ten aspekt Tak, tak, tak. biznesowy, czy Ja on był... zrozumiał pytanie. Dobrze. Nie chciałem tutaj Nie powiedzieć czegoś traktowaliśmy złego. to jako biznes, ale w jakimś momencie to stało biznesem, bo zaczęli e, więcej i więcej uwagi nadawać temu i na inne jakieś rzeczy nam brakowało czasu, a w moim przypadku ja po prostu chciał zająć się sztuką i to dla mnie było po prostu moją pasją. I powiem tak, że na początku jeszcze inercyjnie mogli trafiać do telewizji codziennie. Ja mógł obejrzeć swoją twarz w telewizji codziennie, dlatego że były strasznie popularni i była już inercja, że rock artyści były częścią jakby talk show, jakichś muzycznych programów, były stworzone te muzyczne programy i tak dalej. Ale od pierwszego dnia zaczęła się walka przede wszystkim z prasą, z mediami. No i powoli zakręcili śruby tak, że my od pierwszego dnia były traktowane jako niewłaściwe. Oni wymyślili taką formułировkę, że rock muzyka niewłaściwa dla mentalności białoruskiego narodu. To wszystkie słowa dla mnie brzmią jako głupie głupki, głupią głupość i nic więcej. Żadnego słowa ja nie związuję z rzeczywistością, bo ja się zawsze czułem częścią europejskiej cywilizacji i rock muzyka oczywiście jest sprawa dosyć młoda w tej cywilizacji i opóźnienie było w Białorusi, ale już w 90 latach, kiedy zaczęliśmy, to opóźnienie było miesiąc, 2 miesiące. Już nie było jakieś lata, jak wcześniej w Związku Radzieckim, bo docierało do nas to dosyć z opóźnieniem, a w Białorusi już nie. A z powstaniem internetu w ogóle to no, po prostu premiera to premiera. W ten sam dzień jak w Stanach, w Polsce, tak i u nas. No, premiera na cały świat. I czuję się częścią świata. I wszystkie te zbudowane sztuczne granice, które istnieją w głowach ludzi, którzy nie korzystają się internetem. Wyobraźcie sobie, że ten człowiek nie korzysta z internetu, bo nie wie, co to jest. W ogóle nie rozumie, jak to dzieje. Właśnie, mówisz ten człowiek i często się tu spotykam z różnymi określeniami, jak go nazywać, bo mówienie prezydent Białorusi nie brzmi dobrze. Jest takie określenie na niego Baćka. W Białorusi w ogóle ktoś tak na niego mówi, czy to jest czysto medialnie wymyślony termin, który... Ja думаю, ja myślę, że on to sam wymyślił. On tam sam wymyślił, ale w jakimś momencie to było rozpowszechnie. Ludzie tak mówili. Zawsze dla mego ucha oczywiście było to, no tak, jako nożem Nieprzyjemnie. po uchu, bo ja lubię swego baćka i baćka po białorusku to znaczy ojciec. I tylko to.
to w paszporcie napisano maci i baćka. I baćka to znaczy ojciec. A on chciał się pokazać baćka Jak ojciec narodu, to wielu dyktatorów jak do ojciec tego dla się wszystkich, powoływał. ale to jeszcze wiąże się z tym, że w Rosji to ma jeszcze dodatkową taki smaczek, bo był baćka Machno ukraiński i zawsze był taki baćka, to był ataman, ten, który Dowodzi na pewno. dowódca jakiegoś anarchistycznego jednostki albo kazackiej jednostki, baćka. I w języku rosyjskim, mówiąc o jakimś dowódcy, wódzu baćka, to mówisz jakby, że on radzi swoim państwem w sposób anarchistyczny i no, taki Taki kozacko-wolny, swobodny. kozacko-wolny. Tak. I w ich oczach jego ten widok taki dosyć wioskowy, jego mówienie po rosyjsku, muszę potłumaczyć, że Łukaszenka mówi po rosyjsku tak, z takim mocnym akcentem białoruskim, że jakby on mówił przykładem do nas po białorusku, a do Rosjan z takim akcentem, to była maksymalnie idealna sytuacja, że ja mówię w swoim państwu swoim językiem, a z wami mówię waszym i znam jego na dobrym poziomie, na bardzo dobrym poziomie. Ale kiedy to jego jedyny sposób mówienia, to oczywiście on wygląda po prostu człowiekiem, który się nie zdąży się nauczyć, że po prostu nieinteligentnym człowiekiem. I tak traktowany i w Rosji, i u nas. Niektórzy, kiedy rozmawiają o takich sprawach, nazwijmy to geopolitycznych, mówią, że chociaż no, Łukaszenka jest jaki jest, ale przynajmniej nie pozwolił Rosji Białorusi anektować i tę niezależność od Rosji zachował. Jak byś to ocenił? Można mu tutaj przypisać taką zasługę, czy to jest czysta próba obrony, nieuzasadnionej obrony krwawego dyktatora? To jest największy błąd, jaki można po prostu zrobić. Wszystka działalność Łukaszenki, cała, od pierwszego dnia dowiodła do tej sytuacji, że państwa, które jako Litwa, Łotwa, Estonia z pierwszego dnia pokazali, czego oni chcą, od pierwszego dnia dostali to, co teraz mają. Że Białoruś była w tej liście w takim samym stanie, tylko w lepszym, bo jesteśmy większym państwem i do nas przyjeżdżał prezydent Stanów, Clinton był w Białorusi i że była szansa po prostu stać częścią świata, szybko. I tylko działalność Łukaszenki od pierwszego dnia, bo teraz ja już powiem prawdziwą teorię, ale to tylko teoria, że on chciał robić karierę, jak normalny facet ze wsi, że on liczył, że ten post prezydenta Białorusi to tylko pierwszy krok w karierę, żeby być prezydentem Związku Radzieckiego. To jego była wizja. I on zaczął jeździć do Rosji, kiedy w Rosji władza była już nie taka mocna, bo Jelcyn oczywiście ciągle chlał po prostu i był chory, a Łukaszenka był młody i trzezwy. I on jeździł tam po prostu i wyglądało to, jakby on już szykował wybory tam w Rosji, swoje. I to była jego Ostateczny cel. tak, to był jego cel. I on do tej pory, no chyba już dzisiaj na pewno już tak nie myśli, bo chyba szybko umrze. Ale No do właśnie ostatniego czasu on widział sobie częścią tej przestrzeni i zawsze jego mówienia były o tym, że on zawsze myślał, że jest lepszy od Putina. On w ogóle patrzy na to jako na jakiś konkurs piękności, że naród musi wybrać najpiękniejszego, najładniejszego jakby. I on patrzy na tego Putina, który
prawie metr 50 albo może 45, to on po prostu, no jest, Łukaszenka dycha Jest, w pupa po tak. prostu, jest po prostu w jego oczach jakimś nieporozumieniem przyrody. I No, jest wiele potwierdzających to wypowiedzi, że faktycznie Putin także ma swojego rodzaju zawiść wobec Łukaszenki, bo jest od niego fizycznie po prostu mniejszy. Ale tu wspomniałeś, że on niedługo umrze i faktycznie ostatnio mieliśmy sporo na ten temat doniesień prasowych. Myślisz, że faktycznie jego stan zdrowia jest już na tyle zły, że ten koniec jest blisko? A jeśli tak, to pytanie, co uważasz, że się stanie, jak Łukaszenki zabraknie tak nagle? słuchajcie, ja nie mam żadnej zewnętrznej informacji, wewnętrznej, zewnętrznej. Żadnej informacji o stanie zdrowia Łukaszenki. Widzę to, co widzą wszyscy, że gadki o tym, że on ma raka prostaty, chodzili 25 lat temu. Może on jego ma, tylko współczesna medycyna może dozwolić człowieku mieszkać, żyć z tej choroby 20 lat, 30 w naszych warunkach, nawet 2 lata to za dużo. I dlatego ja myślę, że on przeżyje tej choroby, bo on jest duży i nie umrze jutro, bo no, chyba ma dostęp do najlepszej medycyny. I białoruska nie była zła, a w jego przypadku chyba ma najlepszą. Dlatego w to nie wierzymy, że umrze. To Na jest nasze ważne, że to podkreślasz, bo prawdę mówiąc uważam podobnie, że nawet jeśli coś takiego się stanie, to nie możemy na to liczyć, prawda? I dlatego nie trzeba po możemy i nie prostu będziemy. tak, trzeba aktywnie pomagać. I w tej chwili mamy kilka różnych sił białoruskich, politycznych, zewnętrznych, opozycyjnych. Jest osobno ekipa pani Tichanowskiej, która przez wielu jest uważana za faktycznie wybraną w ostatnich wyborach prezydenckich, które zostały w sposób paskudny, chuligański wręcz sfałszowane. Są osobno ochotnicy, którzy walczą w Ukrainie. Myślisz, że te środowiska z czasem będą w stanie się połączyć, żeby w odpowiednim momencie przejąć władzę w Białorusi i stworzyć z tego kraju coś nowego? To jedyna możliwość, która istnieje. Że ja byłem tam, ja widział, że nawet, bo nie mamy faktycznie go policzonych wszystkich, mamy tylko te biuletyny, które były policzone i tam na wszystkich widać, że Cichanowska zwyciężyła. To I tu widać. tylko przetłumaczę, biuletyni, proszę Państwa, to są karty do głosowania. Karty Mów do dalej. głosowania od dzielnic, na których się udało nie sfałszować. Przechwycić. Tak. Tak. I na wszystkich ona zwyciężyła. Na wszystkich, które się zostały. Mówiąc szczerze, ich nie było dużo. Ale sposoby, które wykorzystali my głosując za Cichanowską, przykładem składali w takie, żeby było widać, że za nią nawet w tej skrzyni, w tym pudełku przezroczystym było widać, że wszystkie biuletyny jest tak, potem Złożone w określony sposób, robili zdjęcia, wygięte. wysyłali na Telegram kanał Głos. I w dużo sposobów jesteśmy pewni, że ona wygrała w pierwszym turze. Jesteśmy pewni, ale no jakby nie mamy jurydycznego tego dowodnictwa, że ona wygrała. Ale kiedy ja wyszedłem na ulicy, bez żadnej nadziei, że coś nam się uda, ja widział, że to też nikt nie widział i wszyscy liczą 100 tysięcy, 200 tysięcy. Powiem, jak człowiek, który po prostu widział przed sobą dużo ludzi przez całe moje życie. Może jestem lepszym specjalistą w całej Białorusi, bo ja zależał ile ludzi, bo ja ich liczył zawsze,
żeby No tak, zawsze wiedzieć na jakim obiekcie gracie, ilu się mieści ludzi, czy on jest zapełniony do ile połowy, czy mamy do dwóch. zarobić kasy. Tak, dokładnie, ty możesz to ocenić. To Ja oceniam ludzi i powiem tak, że 16 sierpnia cała ploszcza Lenina, ja oceniam, że tam było 100 tysięcy ludzi. Można to uwidzieć. Wszyscy mówią, że tam było 100 tysięcy i na stele też mówią, że było 200 tysięcy. Ale nikt nie rozumie, że ja szedłem stamtąd do tamtąd i tam jeszcze 5 kilometrów. Odległość jest 5 kilometrów. I to te wszystkie 5 kilometrów to szerokie ulice, ponad 70-100 metrów i oni były po prostu zabity ludźmi, no także idziesz po prostu jak w tłumie. I ja oceniam, że jednocześnie w centrum miasta było pół miliona ludzi. na 2 miliony ludzi mieszkających w Mińsku około. Ale to nie wszystko. Ale ja wyszedł z domu i wzdłuż ulic stojały tak zwane łańcugi Solidarności. I w tych łańcuchach stojali takie starsze ludzie, które nigdy nie poszły. Nigdzie, bo chodziły my pół roku na te marsze niedzielami, a te ludzie po prostu wychodziły i stojały w łańcuchach. I potem jedąc do domu samochodem, bo ja wiedział swoją misję, ostatnio przyjeżdżałem już po środku marsza samochodem z gitarą, żeby było mi po prostu wygodniej. I ja widział, że stoją ludzi i do tych pół miliona można dodać jeszcze może kilkaset. To chyba połowa miasta stojała w niedzielę, ale jeszcze opowiem to, czego też nikt nie widział, że ja zagrał ponad 100 koncertów w dworach, w Podwórkach. podwórkach. I 100 koncertów w podwórkach w jednym mieście to trzecina miasta ja zagrał. W jednej trzeciej. W jedną trzecią, no nie, no może ja przesadzam, ale w dużych i wszędzie było tak, że ludzie wieczorem się zbierały i to ludzie w ogóle obojętne wszystkiego, tylko oni się zbierały z herbatką, z tymi flagami naszymi i oni czekali na mnie, a potem się do tego dołączyli inni artyści i ja też widział, wszędzie to były setki ludzi, ale w tych domach mieszkały parę setek ludzi. To wszystkie chętnie wychodziły, a które się zostawały w domu, można było widzieć ich z okna na balkoniku stojących i to też były pełne dwory i wszyscy były po naszej stronie. Nie było tak, że ktoś tam krzyczał, że nie, że z inną flagą. Po prostu ich nie było. I dlatego ja mówię, że to hasło 3%, które było, no, potłumaczę Polakom, że było hasło, że Łukaszenka dostał 3%, ale dla 10-milionnego kraju to 300 tysięcy ludzi. Ja myślę, że nie było żadnych 3% u niego. W ogóle nie miał żadnych procentów. Że on był sam, nawet jego dzieci zrozumieli, że nie, że on przegrał i że musi pójść. Ale inercja była tak mocna, a nasza pomyłka była tylko jedna, że w poniedziałek całe państwo wyszło do pracy. Ta dyscyplina Białorusinów, że w Nie poniedziałek porzucili tych stanowisk. wyszli na pracę. Wszyscy. I tak zrobiły 15 razy. 15 razy wychodziły. Ostatniej też było, pierwsze 2 razy było tak dużo ludzi i im dalej, tym mniej, ale ostatniej było prawie 100 tysięcy. To też 10% od w ogóle ludzi, którzy w stanie wyjść.
że ja nie biorę dzieci i starszych ludzi, które fizycznie nie mogą wyjść, to bo, Nie, bo, oczywiście. bo my, Na dwumilionowe miasto 100 000 to jest bardzo duża demonstracja. Tutaj zazwyczaj ludzie wykazują jednak tak, tak, dużą bierność w tego typu. Trzeba wiele zrobić, żeby zmusić ludzi do wyjścia na tak ulicę, jest, tak jest, więc taka determinacja. Ja zawsze, proszę Państwa, jak mówię o tych wydarzeniach, mówię wprost. Wyszła cała Białoruś, powiedziała: nie chcemy cię, tak a jest. on po prostu utopił to, no nie wiem jak to nazwać, to nawet nie jest powstanie, to jest po prostu cały naród powiedział: nie chcemy cię, a ten karaluch z wąsami po prostu użył przemocy brutalnej, okrutnej, żeby utrzymać się u władzy i w zasadzie, może mnie popraw, jeśli się mylę, ale tam nie było chyba nic więcej oprócz tego, że on przemocą utrzymał się u władzy. Tylko przemocą. I ja powiem ludziom, którzy myślą o tym w jakiś sposób romantyczny. Ja byłem w swojej przeszłości dowódcą jednostki desantników, czyli jednostki specjalnej, wojskowej. I jestem na 100% pewien, że ze swoim platungiem, Mm, plutongiem desantników e, e, ozbrojonych zwykłymi kałasznikowymi, ja myślę, że my mogliby wstrzymać 1 000 000 ludzi z plutongiem, bezzbrojnych ludzi. Bo strzelisz Zwłasz, jednego w kolana i jego krzyk bólu i to będzie wszystko. To będzie hasło dla wszystkich, że nie przejdziemy tu. no zwłaszcza, że Białorusini wykazali się wtedy ogromnym, bardzo z punktu widzenia moralności wspaniałą postawą, bo nie chcieli przemocy stosować wtedy. To nie był Majdan jak w Kijowie w 2013 i 2014, prawda? Nie. Gdzie ta Nie. przemoc była obecna. To też dziki błąd. To też dziki błąd, który przypisują sobie Ukraińcy. Wszystkie nasze protesty pierwsze zaczęły się od tego, co było na Majdanie, tylko o 10 lat wcześniej niż u Ukraińców. Można znaleźć te kadry w internecie, jak rzucamy do policji flaszki puste, bruk rozebrany, cegłę, ale kiedy zaczynasz robić coś takiego, to wychodzą na ulicy, no nie wiem, 200 ludzi, 2000 tych młodych, którzy gotowi do tego. Żeby No, to jest zawsze wyszła taka mniejszość. demonstracja. Bo ja byłem w Kijowie na pierwszym Majdanie, graliśmy z NRM-em, na Majdanie graliśmy myślę, że przed 1 000 000 ludzi, może przed 500 000. To ciężkie policzyć, bo tam stojała scena na Chryściatyku i graliśmy i tu była tłum ludzi w tej jamie, ale z tyłu było takież samy tłum. Kto był na Majdanie rozumie, że tam też z tyłu też Tak, duża z obu przestrzeń, stron. Po obu stronach po obie Chrzeszczatyku tak strony, się tak. ciągnie plac. I może 500 000, może więcej. I to były też ludzie mirne, a te część, która aktywisty jakby, które tam coś paliły, rzucali, ich zawsze setka, 200. I powiem tak, że w tym tłumie, w naszym 500 000 ludzi też były takie młode ludzie, ale tam były mamy z wózkami z dziećmi, były staruszki jak Nina Bagińska po 80. Oczywiście, że jakby zaczęliśmy walkę, to byłoby nas 2-3 tysięcy, koniec. Byłoby porównalne nas z tą ilością, które, powiem tak, my już to robiły i z tego nic nie wynikło. I powiem teraz rzecz, którą Ukraińcom strasznie nie do spodoby będzie, ale im też się nie udało. Zaczęli w nich strzelać i zastrzelili ich setkę. Zabili tych młodych i oni się były rozgubione.
ale w ich przypadku ich Łukaszenka wsiadł w helikopter i ubiegł, a Łukaszenka nie. I tylko to. Ta różnica, że ich sytuacja była od początku o dużo lepsza, bo przykładem i z tej i z innej strony były przedstawiciele realnego parlamentu, a z naszej strony nie było żadnych polityków, tylko ta wybrana Świetlana Cichanowska, której nie była w kraju już. Po naszej stronie nie było żadnej siły politycznej, a u Ukraińców zawsze było to doświadczenie polityczne i u nich nigdy nie było takiej dyktatury. To sytuacja nie do porównania. No, zdecydowanie. No, Janukowycz oczywiście znamy tę historię dobrze, ale to, tak jak mówisz, to jeszcze nie zdążyło przerosnąć w taką dyktaturę jak ta łukaszenkowska. I tak by nie było. U Ukraińców by tak nie było, bo to większy kraj, więcej pieniędzy, więcej wpływów i nie chcę tych porównań. W Ukrainie sytuacja dozwoliła zrobić to, co oni zrobiły. I oni tym się skorzystały. I chwała Ukrainie, sława Ukrainie. Wszystko zrobiły dobrze, ale teraz muszą z tym samym wrogiem, muszą jego już zwyciężyć na polu brani, na polu boju. I w tym pomagają także białoruscy ochotnicy, których i my z PIT-em, i przede wszystkim wy, drodzy Państwo, którzy wspieracie zbiórki, pomagamy, bo faktycznie są tam ludzie, którzy no wprost mi mówili, że mieli już dość uciekania, że w tej wojnie dostrzegli szansę przede wszystkim na wolną Białoruś i że nie chcieli stać biernie i patrzeć na to, co się dzieje, że chcieli coś zrobić, nawet jeśli to oznaczało przegraną, bo przecież przypomnijmy sobie, pułk Kalinowskiego jeszcze nawet zanim się sformowała oficjalnie jednostka i inni białoruscy ochotnicy, bez więcej oddziałów niż tylko pułk białoruskich, oni walczyli od samego początku, jak jeszcze nie było wcale tak jak dzisiaj. Dzisiaj mamy pewną podstawę twierdzić, że ta wojna ma szansę się skończyć dla Ukrainy dobrze, ale wtedy oni nie mieli pojęcia, jak to będzie wyglądało za 3 dni, za tydzień, a mimo to zdecydowali się walczyć i myślę, że chyba zgodzisz się ze mną, że to właśnie w takich ludziach można upatrywać jakiejś zmiany w Białorusi, bo ona musi się wydarzyć, bo chociażby Łukaszenka nie jest nieśmiertelny, prawda? Więc ona prędzej czy później się wydarzy i ja osobiście właśnie w tych ludziach, którzy przyjęli tak aktywną, odważną postawę, widzę szansę dla waszego kraju. No tu już musimy liczyć jeszcze, jak to potraktuje Ukraina, bo te ludzie, nasi bohaterowie, teraz jest częścią Zbrojnych Sił Ukrainy. I oczywiście oni wojują za Ukrainę przeciwko Rosji. I kiedy Ukraina zwycięży, a ja wierzę w to bez wątku żadnego, że zwycięży, u nas sytuacja jeszcze się nie skończy. Że my musimy skorzystać się tym oknem możliwości, żeby też zwyciężyć. I ja oczywiście by liczył, żeby Ukraina od razu, szybko dozwoliła tym naszym ludziom skorzystać broń w innym kraju, czyli w Białorusi. Żeby oni od razu przekroczyły tej granicy, oni z tej strony, a my z naszej, z polskiej, żeby nie dać ani Rosji, ani tym pomagającym Łukaszenkę, nie wiem jak ich nazwać, stworzyć jakąś huntę. Bo oczywiście będą jakieś chętne, bo oni rozumieją, że ich przyszłość nie będzie aż tak zazdrosna, jak my przyjdziemy do władzy. Miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie.
Dziękuję Ci pięknie za tą rozmowę. Wiecie Państwo, co ja myślę na ten temat i co ja robię w tym temacie, więc powiem tylko tyle. Żywie Białoruś, sława Ukrainie i widzimy się niedługo. Ja chcę dodać kilka słów, że my zbieramy te środki dla tych rzeczy, których nie mają nasi bohaterowie, pułk Kalinowskiego, nieregularne jakieś rzeczy, jakieś smaczne jedzenie, jakieś dodatki i jakieś rzeczy, o których oni mi napisali, których teraz im zabrakło, bo oni zawsze mieli wszystko, ale czegoś im brakuje i tych konkretnych rzeczy my im kupimy i tam dostawimy. I dlatego proszę, żeby wszyscy dodali swoje 5 złotych albo 10 nawet złotych, że jakąś niedużą kwotę i o to chodzi, że dystans jest długi i nie trzeba wydawać ostatnią, a trzeba wydać niedużą kwotę, żeby zrobić to kilku razy. Link do zbiórki oczywiście zostawię Państwu w opisie, żebyście nie musieli tego nigdzie daleko szukać i się zastanawiać, gdzie to jest. To będzie po prostu pod samym wideo. Szczery dziękuję. Żywie Białoruś. Sława Ukrainie. Dziękuję Ci pięknie za rozmowę. I Ci dziękuję. Коли стены стискают в пустым покое, и телеэкран парализует волю. За горами, за пушей, за синим полем я приброю себе краину крою.